Shalom menyadi dalam Kristus, Jesus endang Tuhan kitai. Amen. Iya deka memberkati kitai. Iya rindu memberkati kitai. Awakka kitai memberkati orang bukai mega. Terima kasih laban udah subscribe video tu, udah like enggau udah share video tu ngagai orang bukai. Nya pan siti pelayanan kitai. Tuhan deka memberkati nuan enggau aku baka ke sehari tu. Menyadi dalam Kristus, aram kitai neruska jaku Tuhan iya nya ba satu John bab dua ayat 15 datai ke 17. Satu John bab dua ayat 15 datai ke 17. Dia iya madah menyadi dalam Kristus, anang angkun ke dunya tauka utai dunya. Enti kita angkun ke dunya, kita enda angkun ke Apai. Laban semua utai di dunya tu utai dikinginka tubuh, utai dikinginka mata, temegahka pengaya, ukai datai ari Apai. Ti giti nya ukai datai ari Apai. Menyadi dalam Kristus ditu iya madah tang datai ari dunya. Lalu dunya enggau pengingin iya deka lenyau tang orang ke ngereja peneka Allah Taala deka idup belama-lama iya. Nyadi dalam Kristus awak kitai bela sama belematika jaku Tuhan ba satu John bab dua ayat 15 datai ke 17. Ya. Nyadi ditu kitai meratika jaku Tuhan anang angkun ke dunya tauka utai dunya. Anang angkun ke utai ti bisi ba dalam dunya. Anang angkun ke utai ti bisi ba dalam dunya. Menyadi dalam Kristus. Reti nya tua anang sayau ke utai ke bisi ba dunya tu. Reti nya tadi iya lebih ngagai ati mensia. Reti tu ku aku tu tadi iya nya ati mensia. Betul Tuhan memberkati nuan, Iya memberkati nuan tu, Iya memberkati nuan nya. Nya manah. Nyadi reti ku aku tu tadi iya nya ati nuan. Nama nuan ngelebih ku tebukai ari Tuhan tauka enda. Nama nama Tuhan tu diberi nuan nemu dua ke tauka nemu satu. Nya penanggul iya ditu. Persoalan iya. Sebedau kitai meretika jaku Tuhan, anang angkunka dunya enti nuan angkunka dunya pengasih apai nadai iya. Anang mengasihi dunya ngaika penyayau tua ngagai apai nya nadai. Nyadi iya merujuk ngagai ati kitai. Menyadi dalam Kristus, enti kitai sayauka dunya enggau utai ke keka iya, pengasih apai nadai ba dalam orang nya. Nyadi diatu menyadi dalam Kristus aku ka nanya, sapa orang ba dalam ati nuan? Nemu nya harta ba dunya tu, nemu nya pengingin nuan ba dunya tu tauka Tuhan. Nadai utai bukai, utai tu iya nya kati kitai madah iya bertentangan au opposite bertentangan. Konsep iya enda tau nak ditemu kitai ngambi utai nya nyemetak lalu utai nya senang difahami kitai au. Kitai mereti nama utai ku jaku Tuhan ditu. Ya. Ati nuan enda tau enda ngembuan Jesus. Jesus mesti ka orang keterubah dalam ati nuan. Sebedau apai indai nuan, sebedau laki bini tauka anak kitai. Semua nya pemeri Tuhan magang. Menyadi dalam Kristus, ingat, Tuhan bisi kuasa ngambi, Tuhan bisi kuasa meri. Aku rindu ke jaku nya, ku iya madah, nadai siku orang ulih ngambi nyawa aku enti enda aku empu meri ngagai sida iya. Nyadi Tuhan kitai tu enda ulih diguyat kitai au. Enda ulih diguyat kitai baka kitai nguyat ke buah alu labuh buah enda, enda ulih au. Berapa mayuh dah nama nya pengawa sitan ti udah ditepis Jesus kitai, kitai ulih meretika lebuh Jesus tu iya ba padang gurun. Aku ngemai kitai kia dulu. Uji perati ke. Enti nuan anak Allah Taala tukar batu tu nyadi roti ko iya. Enti nuan Allah Taala ko iya. Enti nuan anak Allah Taala nuan enda tau enda. Ngelabuhka diri empu ari begunan ti tinggi mesti tu ngambi da baruh din malaikat nuan uhh nulung nuan ngambi kaki nuan enda terhantuk mih ko iya enda tu mih ko iya. Iya ngena jaku Tuhan ngelaban Tuhan nya empu. Udah nya tadi enti nuan sanggup nyembah aku, aku deka meri nuan semua utai ba dalam dunya tu. Menyadi dalam Kristus. Secara logik iya kitai meratika sia-sia aja sitan nyebut munyi nya. Nama kebuah? Ukai enda aku ngaga dunya. Ukai enda aku ngaga kita semua. Tang kita ngelaban aku, ku Tuhan madah. Ingat peperangan ba syurga. Kitai mesti ka ngingatka nya. Tinggi ati munuh tua empu baka Lucifer. Ya. Nya ke chunto iya. Nya alai ati tua mesti ka ngembuan Tuhan. Enti enda pia ati tua tu ngembuan utai bukai. Ati tua enda tau kusung. Ingat, nama ko Roh Kudus ba dalam Bup Kudus tu iya madah enti siku nya udah dilepaska sitan nya lari betul. Udah nya kingat jaku Bup Kudus tu madahka sitan nya datai baru ngemai tujuh tujuh roh. Iya lalu ngechik tempat orang nya. Nya meh tiap kali pelepasan terjadi orang nya enda tau enda ngiri diri empu iya enggau jaku Tuhan. Enti enda pia, roh jai enti tadi iya datai ka ngechik baru. Laban ati tua baka magnet, tua mesti nangkap Jesus, enti enda pia tua nangkap utai bukai. Mereti kitai. Ati nuan enda ulih neutral, iya mesti ka bisi gear satu enggau reverse baka nya aja. Surut mansang, on off ke nya aja, nadai ba tengah-tengah. Nya alai penting bagi kitai ngembuan Tuhan dalam ati kitai. Nya baru tua nemu dalam dunya tu tua angkun ke sapa. Tua angkun ke Jesus, tua angkun ke semua utai dikembuan Jesus. Tua angkun ke dunya, dunya tu bisi pengingin iya empu legi aku madah ngagai kitai. Kitai ulih meratika secara uhh kefahaman ti diberi Tuhan, kefahaman secara manusia nya tadi iya nya tua enda tau enda ngenulu ke Tuhan. Reti nya Tuhan nombor satu, utai bukai nombor dua. Ya, sayau ke Tuhan, indah Tuhan Jesus pun madah, enti nuan ka tetemu ka aku nuan enda tau enda ngiga aku enggau pengabis ati, pengabis semengat enggau pengabis runding. Baru nuan tetemu ka aku. Nya syarat iya. Tang enti enda pia nuan enda tetemu ka aku, ku Jesus madah. Mereti kitai. Lebuh iya madah ditu, enti nuan angkun ke dunya, pengasih Tuhan nadai ba orang nya. Reti nya tua ngenulu ke utai ba dunya tu deh. Ati tua ke bukai, keinginan tua ke bukai, tua lalu ka merintah orang, tua lalu ka tinggi ati laban tua udah di luar Tuhan. Orang di luar Tuhan sida iya agi dipengaruh enggau kuasa sitan. Pengawa, ulah, chara iya bejaku nya agi bisi enda betul menyadi dalam Kristus. Nya meh kitai nemu Jesus nurun nyediaka jalai ngagai kitai, nya reti iya siti kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan. Seput kitai enti kitai agi enseput reti nya peluang agi bisi ba nuan. Menyadi dalam Kristus baka ku madah tadi, Jesus madah baka nya laban fokus tauka utai ke ka juluk ati nuan udah lari. Reti nya udah menyimpang. Nuan senang diguna ulih Sitan. Amen. Senang. Laban nuan udah di luar Tuhan. Ya. Jadi tuan enda tau nak nemu prinsip iya meka nya. Senang kitai ka mereti ke jaku Tuhan tu ya. Ati mensia. Nuan enda tau nak ngembuan ati Tuhan. Ya. Reti nya tadi Munyi ke ba nama nya ba John ba 14 ayat 15, Enti nuan kasihka aku, enti nuan sayauka aku, ngasika aku, nuan deka nitihka jaku aku. Ya. Nuan nitihka jaku aku reti nya nuan nitihka tekeka aku, nuan nitihka keinginan aku. Semua ti bisi ba aku mesti ka diturun ku ngagai nuan. Laban nuan kasihka aku, nuan rela. Reti nya kitai mensia tu rela nyadi ijin Jesus. Ijin servant nyadi ulun Tuhan Jesus Kristus kitai. Laban dia meh, laban dia alai pengaya kita, dia meh alai ati kita, sekali da aku madah, laban dia alai pengaya kita, dia meh alai ati kita. Matthew bab enam ayat 21, favorite verse aku. Dini nu ati nuan, dia meh nu pengaya nuan. Enti ati nuan angkun ke dunya, dia meh pengaya nuan. Tang enti nuan angkun ke Tuhan Jesus Kristus, semua enggi Tuhan Jesus Kristus tu enggi nuan magang laban pengaya nuan ba Iya, laban pengering nuan ba Iya, laban seput nuan ba Iya, laban pengidup nuan ba Iya. Darah ti tuchi udah nguduska nuan. Nuan dikangau. Tang diatu penanggul iya menyadi dalam Kristus bisi kena kitai nyaut kangau Tuhan kitai. Amen. Bisi kena. Nya kitai nyaut dalam sampi peribadi kitai ngagai Tuhan. Laban aku ditu lebih nyentuh ngagai ati. Laban utai tu bahaya amat ti kitai nyu ngembuan utai bukai dalam ati kitai. Laban ati kitai tu iya udu ka kiba udu ka kanan tua enda tau enda nuduk ke siko merintah dalam ati tua. Sapa orang di sapa orang merintah ati nuan baka nya mih gaya nuan mereti kitai. Aku pechaya Tuhan meri kitai penemu ti dalam ya ngagai kitai ti udah meda video tu au Tuhan deka meri nuan penemu ti dalam. Pinta ngagai Tuhan. Nyadi kitai ulih meratika Tuhan ditu meda ati kitai pia mega Nyadi dalam Kristus mata Tuhan tu tadi terang ba dalam petang. Ya, terang ba dalam penanggul kitai mensia laban iya nemu semua utai. Nadai utai ulih dipelalaika kitai ba mata iya. Ya, indah utai ke ka dilalaika kitai ka nama ka disemua kitai eh ba bala kaban menyadi kitai ditemu iya magang-magang. Nya mih Tuhan tu enda tau nemu satu dalam pengidup kitai. Laban kitai nemu ukai ukai semina besebut ke kesyukuran, ukai besebut ke nuan memberkati aku, aku memberkati nuan. Ukai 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 semina baka nya aja. Ukai semina nerima penyamai ari Tuhan. Amen. Nyadi dalam Kristus tang kitai enda tau enda ingat limpang mimit kitai enda tau enda ingat pengawa sitan. Amen. Laban mayuh Kristian agi dipengaruh oleh sitan. Reti nya nuan enda behabis ati, enda 100% kakang ati suam-suam kuku. Amen. Nyadi kitai nerus ke laban utai di dunya tu ku iya ditu madah inya dikingin ke tubuh enggau dikingin ke mata sereta temegah ke pengaya nya ukai datai ari Apai. Nyadi dalam Kristus, kitai nemu utai dikinginka tubuh, utai dikinginka mata enggau temegahka pengaya tauka pride of uhh lust of kati kitai nyebut nya eh maruah kitai tauka kitai tinggi ati iya. Temegah ke pengaya tu iya mayuh macham temegah. Amen. Ukai semina temengat uhh temegah ke pengaya utai bukai mega. Asal iya temegah ke utai bukai nya ukai ukai utai ti manah. Laban Jesus udah madah enti nuan ka temegah, temegah meh dalam Tuhan ukai dalam utai bukai. Enti enda pia bisi utai enda betul dalam pengidup nuan menyadi dalam Kristus. Nya reti nama utai ku aku tadi. Amen. Au. Nyadi dalam Kristus nyadi bisi tiga bengkah tu tadi iya nya tubuh, mata enggau pengaya ya. Ti kitai meratika ba pemungkal bab tiga ayat enam. Lebuh indu nya meda buah nya manah ke pemakai utai dikinginka tubuh reti iya manah dipeda nya reti iya utai dikinginka mata. Lalu tau ngasuh pintar uhh pintar iya nya lebih ngagai temegah ke diri empu temegah ke pengaya. Ya kitai tu tadi nama nya tinggi ati au semua pengawa kitai ka ditinggi ke kitai nya tadi di luar Tuhan magang. Nyadi utai baka nya enda tau. bisi ba kitai. Laban nama kebuah laban ditu iya madah tadi iya nya ukai datai ari apai iya ukai datai ari apai ku iya. Nyadi tu mih nature kitai iya pengudah kitai ngelaban ngelaban Tuhan ba Taman Eden nya tadi ari aki ini kitai Adam enggau Hawa tadi kitai udah ngelaban jaku Tuhan dia. Nya meh start ari nya meh nature kitai disebut Tuhan tu tadi iya nya semua utai ba dunya ku iya laban kitai tu udah ba dunya. Utai dikinginka tubuh, utai dikinginka mata enggau temegahka pengaya kitai iya. Nya sifat-sifat nama nya ti bisi ba kitai laban kitai udah diau ba dunya nya meh. Nama tu udah disebut Jesus ngagai kitai ba Bup Kudus nya reti iya utai nya udah nyadi. Uhh utai nya udah nyadi ba dalam roh. Nyadi orang ke betul-betul ngiga Tuhan sida iya ulih ngasaika utai tu endang sigi ukai datai ari apai. Ya dikinginka tubuh, dikinginka mata, temegahka diri empu ujung-ujung baka Lucifer baka ku madah tadi. Ya nyung ngelaban Tuhan kitai ukai datai ari apai. Iya lalu makai buah nya, iya mega meri sekeda buah nya ngagai laki iya ke bisi enggau iya lalu laki iya mega makai buah nya. Kita ulih meratika nya ba Pemungkal bab tiga ayat enam. Menyadi dalam Kristus kitai nemu Tuhan tu enda ulih ditipu. Anang baka Ananias enggau seduai Safira. Nyual seduai nyual udah nya tadi rega nya tadi diberi seduai ngagai rasul Paul semina separuh aja. Ya. Seduai bejual lalu rega nya tadi diberi ngagai rasul Paul nya semina separuh aja rega iya. Enda diberi seduai iya semua sekali. Menyadi dalam Kristus, Ananias enggau Safira tu nipu Roh Kudus ukai ketegal duai meri duit nya setengah tauka mayuh. Oh enggai enda mayuh lah. Enggai enda mimit lah ukai baka nya. Tang nama ko Roh Kudus ditu tauka utai ke dipadahka Rasul Paul ditu iya nya laban nuan udah nipu Roh Kudus dalam ati enggau dalam runding nuan. Nya ke bendar iya. Ukai penanggul ba duit pemayuh diberi tauka mimit. Iya nya ati nuan enggau runding nuan. Ya. Nyadi kitai nemu nya seduai nipu Roh Kudus. Nama seduai deh nipu Roh Kudus? Ananias mati. Deh nya sida betemu enggau Safira. Safira pun ngemula ke Rasul Paul, ngemula ke Roh Kudus. Iya pan mati. Menyadi dalam Kristus. Uji kitai merati iya. Kitai ngemula ke orang bukai reti nya kitai ngemula ke Roh Kudus. Sapa bisi ba dalam tubuh ba orang nya? Semua kitai ngembuan Roh aaa Roh Kudus betul? Tang enda semua orang nerima iya. Nyadi dalam Kristus nuan atau enda nemu nya laban tubuh nuan nya iya nya rumah Roh Kudus. Nya kitai enda tau ngemula ke orang bukai nya meh Jesus bisi madah anang bula, anang tu, anang nya. Nyadi nuan enda tau enda nemu nya. Dunya enggau pengingin iya deka lenyau tang orang ke ngereja ke peneka Allah Taala deka idup belama iya. Nyadi dunya ditu menyadi dalam Kristus iya nya pengingin Sitan. Tauka orang ke enda percaya ti ngelaban Tuhan nya dikumbai dunya. Ya laban iya bisi pengingin. Sekali da agi dunya iya nya pengingin Sitan di luar Tuhan reti iya. Tauka orang ke enda percaya ti ngelaban Tuhan. Amen. Enti nuan ngelebihka dunya reti nya nuan ngelebihka utai bukai. Tang lebuh nuan ngelebihka Tuhan, nuan ngelebihka Jesus Kristus. Ya. Nyadi semaya Tuhan deka nyadi ba orang ti percaya nya endang sigi amat lalu diatu bisi orang udah nerima nya. Iya berkat-berkat Tuhan, orang ke semak Tuhan aja nemu sida ulih ngasaika nya pemeri Tuhan. Lalu semina orang ke semina orang ke datai ba adan aja ulih iya. Bulih mahkota pengidup ti meruan belama iya. Jesus ditu nadai madah kitai ba tengah-tengah uhh labuh. Iya semina madah sapa orang datai ba adan. Reti datai ba adan nya reti nya datai ke Tuhan ngambi tua baru tauka tua mati datai ba adan. Enda merening ke belakang reti nya menyadi dalam Kristus. Tua lalu terus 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 datai ba adan baru tua nerima mahkota kehidupan ti meruan belama iya. Ukai separuh jalai, ukai suam-suam kuku, ukai kakang ati orang nya diluwa ke Tuhan. Semua kitai nemu nya menyadi dalam Kristus nyadi awak ke sehari tu kitai ulih meratika nama utai ke dipadahka Tuhan tu tadi iya nya angkun ke dunya pengasih apai nadai ba nuan udah nya tadi nama utai dikinginka tubuh kitai dikinginka mata enggau Temegah ke pengaya temegah ke utai bukai. Ukai datai ari apai ku iya. Ukai datai ari apai. Mesti ingat nya. Lalu kita nemu dunya tu bekeni gaya. Ya disebut ku tadi iya nya pengingin tu uhh pengingin sitan tauka orang ti enda percaya tauka nama utai ke bisi ba uhh ba dunya tu nya lebih ngagai ati kita empu. Nyadi dalam Kristus nuan enggau aku enda tau enda. Ngechik ati diri empu. Selalu meretika jaku Tuhan lalu tua enda tau enda selalu bandingka diri empu tua enggau jaku Tuhan ngambi tua nemu ni bagi salah ni bagi enda. Mereti kitai? Ya, aku pechaya Tuhan memberkati nuan enggau aku baka ke sehari tu. Tuhan memberkati. Betemu baru kitai tegap dalam pengarap. Shalom.